Busqué muchas casas, pero esta es la casa mejor. Es un iglú, no sé por qué estoy entrando a un iglú, pero lo bueno es que está refachero. Y encima tiene tele. Espera. Se me cayó algo. Y la estufa. Esto también. Ay. Y esta parece derrumbó. Y la placa se derrumbó. Y este cuadro también. Lo bueno es que no se derrumbó todo. ¿Puedo escuchar radio? Refachero. Tremendo. No, la policía, no. Tengo que comer lo más rápido. Tengo que comer a los pingüinos. Bueno, soltó 3 salchichas. Tengo que poner esta caja y nada más. Y pongo esta tele porque la otra ya se derrumbó. ¡Ey! ¡Qué rico voy a comer en este día! Para. ¡Qué rico! Más salchicha, más chorizos, o sea, chorizo significa salchicha, pero igual le digo chorizo. El último. Noticia de último momento. Una persona fue a un iglú y se derrumbó todo. Soy yo. Pero fue otra persona, no fue el pingüino. Porque se quedó ahí por muchos días y murió por hipotermia. ¡No! ¿Qué? No mames, ese era en otro iglú. ¿Por qué me tapa? ¡Ay, no! Cortes comerciales terminados. Bueno, dije cortes comerciales porque borré la nieve. Bueno,
Me voy acá. No, se hizo de noche. Tengo que dormir. A mimir. Unos minutos después. Este día. Es ahí, boludo. Voy a matar a más pingüinos. Che, ¿qué pasó? Di hacha. Hacha. El hacha te voy a matar. ¡Ah! Uy, lo maté. Pero dejó muchos chorizos. 1, 2, 3, 4, 5. Hay 5 chorizos. Bueno. Toma. ¿Pensaste que te lo iba a dar? Pues esto tenía veneno para pingüino. No. Se tiró un pedo porque era veneno. No, que no era tóxico porque te hacía tirar un pedo. Bueno, me lo voy a comer yo. Para los que no saben por qué yo soy un pingüino, es que soy un pingüino que soy un pingüino, pero que se controla todo porque estos no se controlan porque son tiesos, pero no me digan caníbal, así es el video. Espectacular, especial. Me voy a quitar este hueso. Es muy duro, no lo puedo sacar. Es de la panza, no lo más piensa. Bueno, se quedó enterrado un poco en la nieve. Ahora porque la sangre lo hizo estar ahí. Uy, mi voz casi se me traba mi voz. Bueno, voy a arrastrar a este pingüino. Ahora voy a hacer una fogata para quemarlo. What the... Corte comercial, Listo. ¿Por qué ponía un helado, boludo? Este también. Hay que quemar a los huesos también. ¡Ay! No.
Bueno, tengo que tirar esta té porque ya no sirve porque se cayó. Se cayó en la nieve y se rompió. Di que, ¿qué? ¡Ah! Ay, no, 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 no. Se está... ¡Lo dejé eso! Tengo que romper esto. ¡Ah! Tengo que derribar los árboles. ¡Ah! Ay, lo dije así. Bueno, lo bueno es que tengo que hacerlo así. Oh. Oh. Uy, uy, uy. Tun, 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 sahur. Maté a Tun Tun Sahur de nieve por $1000. Tun Tun Sahur. Bueno, derribé todos los árboles. Ahora dejo acá. Ahora me voy a mi casa. Salí. Tengo que botar esta cosa porque es muy vieja. Porque se rompió. Esta radio ya no sirve porque a veces se pausa. Ay no. Tengo que tirar esta sangre. Esta sangre de pingüino. La limpié. Te voy a quemar. No. Siento olor a humo. Se está incendiando. Oh, no se incendió. Tengo que irme porque se incendió el iglú. No. Tengo que derribarlo. Y quemarlo también. Tengo que irme. Esto es un peligro. Se quemó mi iglú. Si te ha gustado el video, dale like y suscríbete. Chao.